Lah jatuh jadi licin. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Abang bagaimana, sehat? Lah saya kagak ditegur duluan, malah yang lain. Alhamdulillah bang, sehat seperti yang abang lihat. Kita nih di sini sehat-sehat, seger-seger karena dalam rangka Jakpro yang ke-24. Wih, keren. Itu 24. Keren. 24 bang. Bang, alhamdulillah abang udah datang. Bang, begini bang. Iya bang. Jambu klutuk dari pasar Minggu. Cakep. Warnanya merah sudah pasti matang. Mata saya ngantuk, rame nunggu. Saya kira abang sama rombongan kagak datang. Ya, abang bisa aja. Pak, begini, saya sama juragan saya udah pasti datang, Pak. Iya ya, bagus Kan bang. pergi mengaji ke Keramat Kuitang. Iya. Ketemu kiai, kita cium tangan. Ini pimpinan saya kalau janji udah pasti datang. Mantap. Kecuali kalau ada halangan. Waduh, abang sama pimpinan abang emang bener-bener istiqomah, konsisten ya bang ya. Tepat janji. Iya. Ya kan sekarang mah banyak bang orang janji-janji doang tapi kagak tepat. Nah, kalau Eh, kagak boleh ya. Ya bang, oh berarti abang emang pasti datang ya. Iya. Bang, begini bang, masak gorengan pakai minyak, enaknya dimakan pakai sambal limau. Abang kemari Lah jatuh jadi ini. Licin. Bang, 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 belah sini aja bang, belah sini bang. Itu bahaya bang. Ya Allah, kenapa lagi kita? Belah sini, Ada belah sini. aspirasinya bang, belah sini bang. Belah sini, belah sini, belah sini. Nah ini nggak bakal jatuh loh, enak ada apa? Sekarang udah presiden jatuh. Ya kan? Kita berantem aja, Bang. Bang, ntar lompatnya ke situ ya. Tadi skenario-nya nggak kayak gitu. Kayak gitu. Tadi udah dibilangin. Nih, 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 nih. Biar cepet ya, jangan bikin malu gua. Nah lu, Lu berani? Depan siap-siap ya. Golok, golok lu lupa bawa. Lawan. Lu pakai itu bang, bukan golok. Lah lu kan udah dibayar tadi, lu lawan. Lah enak banget. Lah iya, lah tenang aja udah ntar. Gua tambahin pakai golok itu bang. Lanjut, Bang. Aduh, aduh. Dia main golok, gue yang gemeteran. Direbut golok lu. Oh no, oh no, oh no. Oh no. Lah sono. Lalu ngapa jadi keder? Iya, iya. Bang, udah kalah tuh bang. Lah, lu ngapa lah bangun? Ya, lu tiduran di situ. Lu gimana sih tadi katanya berani? Kagak, tadi kagak kayak gitu. Lu kuat. Itu kurang aja. Biar cepet aja dah. Bang, Ya bang, untuk urusan berantem emang lu hebat bang sama rombongan lu. Jadi begini bang, iya bang. Ikan berenang di telaga ambil satu, jangan dimatiin. Cakep. Kalau emang ini rombongan yang saya bangga-banggain, silakan aja bang, silakan masuk. Ini pastinya keder juga. Kasih tahu lagi. Baik dah bang. Ya, Berarti Bang. Saya sama rombongan dan keluarga besar juragan saya boleh saya masuk Ya bang. bang, karena udah gak ada halangan lagi, disilakan aja bang. Kalau begitu bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan.